nag-aral sa mahal na Diyos. Nagpoon ang magkaigwanin pandemya ang gobyerno nasyonal na kung saan pinagdeklara ang nasyon kan Pilipinas. Totally po kay ito pinag-lockdown na bawal nang luwas sa kanya-kanyang harong ang mga namamanuan. Pag abot kan March 19, mga kaibigan, nagprograma ako 7:30 to 9 in the morning, mga kaibigan. May nag-text sa kuya na kung saan araw kani kundi ko napapasala na 7:30 to 9. Ngaya Sir Felix, ano daw po ngaya kung pwede man akong makahagad nin gatas. Kung pwede, mahagad siya nin gatas ang ipinagdididi na lang kan sayang duwang aki sa babae tapos sa lalaki tinutong na bagas. Kaya kung mapupwede po ngaya Sir Felix, mahagad man ako ning gatas. That time na ito, March 19, ang aldaw na ito, birthday kong gayo, March 19. Sabi ko, hilingon ta, pero sang ngunyan nga ko, mayo akong maitataong promesa na makataon ng gatas. And then, mga kaibigan, pagtapos po kan programa kong ito, naka-live streaming kita kito mga kaibigan, nadadalang kita, bako lang sa Pilipinas, kundi international. Pagkatapos ng programa ko, may paluwas pa lang ko sa announcer's booth. May nag-video call na. Ito pala, saro kong batchmate na yaon sa Dallas, Texas. Ngaya press, good morning. Kumusta ngayon? Ngako, oy, Mel, sis Mel, good morning. Kumusta? Sabi sa kuya, kumusta ka man? Okay. Nadalan ko ngayon, nadagog ko ngayon duman kasubago sa programa mo na may naghahagad ng gatas. Ngako iyo, nadalan mo nga ako, nadangog. Iyo ngayon presta, sa batch mi kaya, mga kaibigan, ako ang batch 89, ako ang presidente. Kaya, nadalan ko ngaya, press, ano ngayon kung magtao ngaya ako ning gatas na para duman sa naghahagad sa say mo. Kaya duman ako nagpuon niya magkaigwa ning idea. Panugami ka nakagi mong aldaw na aldaw na ini ma-relief kami o relief distribution o operation sa sarupong zona o sityo sa sarong barangay sa Banwa ang Kampupon na kanakagi pong semana. Mig panugami na yan na digdi po magkakaigwa kami ning relief ang Radyo Bicolandia sa pagi ko po sirigman ang samuya pong katuwa kan Radyo Bicolandia. Yan po sa ding puknat na pagtabang sa mga nangangaipo sa pagi po ni Sismel Rusquites Marion, kay ba dyan si batchmate George Arenas, si Rigman, si Sunny Villamer, ang sa kuya mga batchmate batch sa 89 po yan mga kaibigan. And siyempre sa pagi man po ni kaibigan Albert Di Mayuga kan Best Cafe mga kaibigan. Iyo po yan ang samuyang katuwang kan Radyo Bicolandia sa dagos-dagos na proyekto
project kan Radyo Bicolandia para manao sa mga nangangaipo. Dawa kadikit na bagay mga kaibigan, makatabang man lang po kita sa mga namamanwaan. Pasiring na po kami sa Banwa Angkan, Bumbon. Hello, maray na aga sa Indudyan ka, boss. Congratulations for 1 year anniversary ng Gatas Project ni Mr. Felix Carinan. Lugod sa tao ng pandemya. Malampasan ta ang anuman na problema. Sa dikit na bagay, at least igwa kitang natatabang. Agad ko po ang padagos na pagdakol kang suporta. Bako lang sa araw kanina may pandemya. Sana po magdakol pa kami at sana ingatan po ang tahong nagmukna kani na grabe ang lapigot kan sa iyang esforso. Sa liwat po, ini po ang kaibigan nindo si Ler Tuason. Nagpapaabot po ng congratulations and happy first anniversary sa Gatos Project. More power po and God bless. Salamat po. Maray na aldaw sa gabos, sampang kang kasakitan, kuminutwa ang sarong programa na kung saan minatabang lalo na sa mga nangangaipuhan. Ako po, si Albert T. Mayuga, minapaabot ng congratulations sa sarong taon na anibersaryo kang Gatas Project mo, kaibigang Felix. Hagad ko na lalo pang magdakol ang mga matabang para gulpi pa ang matabangan kang sa imong advokasya kay ining Gatas Project, asin makaaasa ka na padagos ang pagsuporta ko sa siring na proyekto para sa kasaraditan. Sa liwat, happy 1 year anniversary sa Gatas Project and happy birthday sa imong kaibigan Felix. Hali po sa pamilya kang best ka po si Kapitan Gabi Flores Jr. kan Barangay Tugkal, Kamaligan, Camarines Sur, nagpapaabot ng happy first year anniversary sa Gatas Project sa maabot na March 19, 2021. Lugod po, Sir Felix Carinan, mas pang maghiwas asin magdakol ang sa imo kong matabangan. Tunay kang kasurog kang kasaraditan asin kang kagabsan. Sa ngalan po kan bilog na konseho kan Barangay Tugkal, si Tugugon, sa dakol mong paradango, nagpapaabot po kami ng happy first year anniversary. Happy anniversary! Sa mga nag-antabay po sa Radyo Bicolandia, lalo na po sa programa ni Sir Felix Carinan, asin sa saya pong Gatas Project. Congratulations po sa Toy Gabos, 1 year na ang programang ini na nagkataon ng tabang sa mga kasaridantang kababayan, hindi po sa Camarines Sur, Naga City, kasi sa iba pa pong lugar. So, congratulations sa imo, Sir Felix, Ka Felix, sa mga nagkantabay po sa Radyo Bicolandia. Sana po ang programang ini magdire-diretso. Asahan mo, Sir Felix, at sa kuyang padagos na di kita suporta sa programang ini na magayon para po sa mga kababayan ta. Congratulations! Congratulations, Felix, sa imong inod na anibersaryo kan Gatas Project sa Marso 19. Ini
kumbaga pinangal daw matapos kay itong pagdeklara ni Presidente Duterte nin public health emergency sa imong sadiri naggibunin paagi para mapunan ang inaapod na gatas project. Asin sa iraron o kaya sa panahon kan pandemya, nagpadagos ang pagtaon ni gatas na nakatabang sa mga tao, sa mga individual. Asin man yan, masarong taon na. Gusto sa niho naging matrayumpo sa imong pamakutan na makatabang sa paagi kay ining gatas sa project. So, inaasahan ko mapadagos ng giraray ini. So again, congratulations. Ipinapaabot ko po ang pag-umaw sa sakuyang amigong si Felix Carinan. Sa iyang proyekto na nagtatao ng gatas asin mga kagamitan sa eskwelahan para sa mga kaakian, bako lang po digdiyo sa siyudad ng Naga, kundi sa bilog na 3rd District ng Camarines Sur. Dakula pong katabangan po iniyo, bako lang po sa mga kaakian, kundi sa mga magurang, pati na po ang mga local government units as in bilog na komunidad. Ngapit, ipadagos po iniyo kan sakuyang amigo, as in yaon man po ang sakuyang asigurasyon na ang district office padagos pong matabang tanganing lalo pong maging kapaki-pakinabang ang proyektong iniyo. Happy birthday sa imo amigong Felix. May God be always with you. Hi amigong Felix, magmang kumpleanyo sa imo and aram ko man na sa puntong ini accomplished media man ka na, but I still wish you more success sa imong media career and may the good Lord always guide you in whatever you do and in whatever decision you make in life. Sa Gatas Project, congratulations and happy anniversary. Ako man po nagkapasalamat in my own little way nagkanan man ako ng pagkakataon na maging parte kan proyektong ini. Ako po naglalaom na mahaloy pa ng proyektong ini. Kasabi ko nga ni kaya, ano man na kibo pag marayang objeto, pinagdadanay. So liwat sa inyong amigong Felix, happy birthday! And sa Gatas Project, congratulations and happy anniversary. Mabalus po. Hello po sa Indogabos. Diyos maray na aldaw po sa gabos na nagaantabay kan sa tuyang programang Pulso kan Banwaan digdi sa Radyo Bicolandia. Ako po si Mel Rosquites Marion. Yaon po ako ngunyan para makisumaraw sa Indo sa satuyang espesyal na selebrasyon ang satuyang anibersaryo kang Gatas Program. Happy anniversary po sa Indogabos Gatas Program. And happy anniversary. Congratulations, Brother Felix. I salute you and I'm proud of you po sa gabos na success as in sa gabos na achievement na ginibo mo sa programang ini. And I wish you all the luck po para sa maarabot pang endeavors na gigibon mo sa program na ini. And congratulations man po sa Radyo Bicolandia. You guys did a great job. And lastly po, happy birthday po sa imo Brother Felix, and wishing you all the birthday wishes in the world and all the blessings to come your way. And so congratulations po and God bless. Thank you. Happy birthday Felix. Sorry data ka mabati ning personal, pero dawa socially distance ang mga selebrasyon tangon yan. Sana pa din ng kaugmahan sa kapagpadangat ang birthday mo. Kaibanan ang mga mahal mo sa buhay. Congratulations man sa first anniversary kang Gatas Project nindo. Salamat na marhay, tadawa, dakula ang kadifisilan na darakang pandemya. Nakahanap ka mo ng paagi para makatabang sa mga kababayan tang nangangaipo. Inspirasyon ka mo para lalong maparhay ang trabaho, saka mas pagtibayon pa ang serbisyo sa kapwa. Happy birthday ulit Felix, sana magkahibingan kita pagpulik ko. Salamat sa gabos mong ginigibo, ingat ka pirmi. Sa mga kaibigan,
mga nag-sponsors sa luwas mangkan Pilipinas, yan man hindi sa Pilipinas. Ang masasabi ko po, salamat digdi po sa Gatas project na magwa 1 year na sa March 19. Para sa kuya, hagad ko man po ang pangitulugan ko na ang hagad ko sa mahal na Diyos na maglawig pa man ang sa indo pong buhay, asin laumunta man po kung ano man yan nahali sa sendo. Mga kaibigan ko, di ko na po kamo sasaro-saroon makakabot po.